Türkçesinden acavuna cavadı da Burgusan'tan tuman kaynaydı. Ol menin anıma büge çeketip elde toyla da oynaydı. Ol tüküm boladı menin anım ketkelli ol altay çevik köründü. Kelmeydin anam alına karayma keç oldu günü bölündü. Karaçay Kafkas tavlanık atında geografla ömürle bile жазғанға köre Азия bula Европаны, gün çıqqan bula gün batqanı çeginde yaşagandı. Karaçayni eski elleri hurzuk uşkulan qarçurt bolgan жерле bula dağı da bir tau bel ötedi. Ol tau belini başı boladı Европаны en miyik jeri Karaçaylıla Mini tau degen ömürlük tau. Dünyaga Elbrusça belgili. Европаны en miyik tauunu tübünde algan duşkulan. Bizge Jirçi Smayıl'ın jırların savga etken el. Ol tuğun üçün bir 50 жылını alga Orus klassik Lev Tolstoy jırçını babalarını sünnen былай айтқанды. Карачай – нейтральный народ, живущий у подошвы Эльбруса, отличается своей верностью, красотой и храбростью. Başka Orus klassik Hacı Abrek poemasında Карачайны sünnen былай жазады. Велик, богат аул Джемат, он никому не платит дани. Его стена ручной булат, его мечеть на поле брани. Его свободные сыны в огнях войны закалены. Дела их громки по Кавказу, в народах дальних и чужих. Лермонтов ары-дері өмірлені тарихчileriçe Карачайланы жигит әскерчиле шаңылы керті адамла болғаларын танытады.